Hey, what's up? Welcome to my YouTube channel. Today we're going to be reviewing the 6th episode of La Maestraga All Stars. Y dijo que tenía mucho chisme que contar. Pues sí tenía ganas, pero ahorita como estoy un poco estresada porque pues hoy es un... No sé, como que ya me estoy empezando a sentir un poco extraña. ¿Por qué? O sea, no sé. ¿Tu cuerpo está cambiando? Como que al principio sentía ciertas personas que tenía alianzas, pues se iba a respetar, pero ya vi que ahorita ya no se respeta nada y que ahorita nos partimos el hocico quien se tenga que partir el hocico, y que chinga su madre cualquier puta alianza. Pues sí, ya empezaron las traiciones. Y como les dije, yo creo que ya aquí ya... ¿Y qué alianza era? Por ejemplo, yo y Sirena habíamos hablado de algo que no sé si ustedes... ¿Muchos no sabían? No sabían. No sabían, pero... Ah, o sea, estás atacada. Sí, es lo que sospeché, entonces, cuando lo dijiste... O sea, yo pensé que estabas como cotorreando, pero sí estás emputada. Contigo sí. Güey. Contigo sí. ¿Por sí, qué? Porque, güey, se me hizo muy mal pedo que a la primera que tuviste la oportunidad, siendo que tú y yo habíamos quedado en algo, lo hicieras. Güey. Y no, lo que digas, cualquier cosa que digas me vale verga. Yo soy capaz de aventarle una brocha o algo. Pero aparte me caga que vengas con una cara súper falsa. Bebé, no te vayas a enojar sabiendo cómo eres. O sea, ¿pero por qué falsa, güey? Pues porque así es. Pues porque hay mucho relleno. Me estás diciendo que soy falsa. Si todo el tiempo te he dicho cómo hacían las cosas. Así lo percibo yo. Así lo percibo yo. Creo que Sirena... Y me vale verga los años que tengas haciendo drag. Me vale verga. Yo voy a votar por ti. No, eso no. No, porque te respeto. Porque te respeto. Eso no viene ni al caso. Bueno, porque te respeto. Te respeto. Y ya, lo perdí. Gracias, gracias. Ah, perdiste el respeto. Pues, güey. Yo te respeto, güey, es punto y aparte. Bueno. Yo sigo creyendo que las perras del mal... No te acerques. No quiero que te acerques. O sea, en buena onda, pues, podemos hablar en tu lugar. Ahorita estoy muy molesta y no quiero faltarte respeto ni que tú me lo faltes ni nada. Está bien, perfecto. Discúlpame. Aquí me quedo. Más. Damn, and today we're gonna be doing a hot or not. And that hair is a knot. $100,000. And a year supply of Anastasia and by the next woman, win La Más del Toro. And the first one is Guajardo. Guajardo. Well, this looks like a futuristic Yuga Boogie. I don't know. Ooh, not the blackface. Girl. Out of a hot or not, I'm gonna give it a hot. It's hot. Minus the blackface. I don't know. No comment. No comment on that. Velveteen. Ooh. Out of a hot or not, I'm gonna give this a nod. And the reason is because I think we've seen enough skulls. Haven't we seen enough skulls every Halloween year after year after year? Like, I'm just over the skull makeup. But that's just me. So out of a hot or not, I'm gonna give her a nod. Rudy Reyes. So it's like an alien. Oh, okay, I remember what. Ooh. So out of a hot or not, I'm gonna give Rudy a hot. She's giving me Pants Labyrinth. Madison, yeah. Another Pants Labyrinth. But I think this mask looks better than the other one. Oh my god, she's Guillermo del Toro. That's crazy. That's really good. Out of a hot or not, I'm gonna give this a hot. This is crazy. Now this is what you call prosthetics, not what Braulio was wearing last season. Damn, that's crazy. She won. That's gonna be hard to call. Cifer. Oh my god, not another skull, please. Out of a hot or not, I'm gonna give this a not. And I'm gonna take back my hot that I gave Georgiana last week. No hots for people wearing skull faces. Another long ass presentation, like Rudy. Girl, you don't get more points for being on stage longer. Damn, that's two songs and she's still on stage. Girl.
Soro nasty. Ew, let's see. So out of 100, I'm gonna give this a not. Where is the fashion? Oh no, not the blood coming from the mouth. Georgiana. Ooh. Ooh. What? Oh my god. Well, at least it wasn't a skull face. Out of 100, I'm gonna give Georgiana a heart. This is a serve. I probably just would have liked it if she had like more like sequins or stones or something, just to like gay it up a little bit. But it's so cute. That looks scary. Sirena. Ooh, so I love the idea, but that mask is looking a little cheap to me. Why is she getting off the stage? Out of a hat or not, I'm gonna give Sirena a nod. I think she probably just needed more like stones on her outfit. I think what the girls are missing this episode is sequins. Sequins and stones, mama. Where's the drag? Just give me costumes. That was it? No. Well, Madison won, hands down. Pero es momento que yo me calle para que nuestros jueces les den su nada humilde opinión. Güerito, Alfonso. Me gustó mucho que mimetizó el vestuario con el maquillaje. Exaltaron el maquillaje, el prospecto de la... Why do bees always do this? A mí la verdad es que la presentación de Guajardo me pareció un tanto aburrida. Es que no pasó nada. Entiendo del... Girl, this is literally the cover for Bjork's album, Medulla. Shout out to Bjork. Everybody in the world should listen to Bjork. Creo que esperé muchísimo. Esperé mucho. Odio tu velo. Tu velo es una cosa espantosa. Parece que agarraste una servilleta de... Gracias. De un restaurante del San. Oh, wow. That is such a gag. Like, if she doesn't win, I will be very surprised. I was not expecting that. A todas las que traen prostéticos, revisarse por el tema de la humedad. Like, sería lo único que... La vivacidad que tienen los colores de tu vestuario para la oscuridad que se necesitaba en la pasarela. Me habría gustado ver oscuridad. Girl, but... ¿Cuándo me iba yo a imaginar que tú te podías ver tan horrenda? Tan espantosamente horrenda. De verdad. Y oscura. No, la oscuridad, pero por supuesto. Well... I think some pictures. Entonces, resulta esto. Ese actor mide 2 metros. ¿Cuánto mides? Mido 1.73. Exacto. Entonces no va de acuerdo con el monstruo. Here comes another stupid critique. Creo que definitivamente no estoy de acuerdo porque, pues... ¿Que no te guste? Estoy de acuerdo. A mí tampoco me gusta. Ok. Ooh. Yo te agradezco, Sirena. Es la primera vez, es la primera temporada en que alguien se saca un huevo. Entonces eso no really. Bueno, la verdad. No, tú también ya te habías sacado un huevo, Georgina. Bueno, luego platicamos. ¿Tú? If Madison doesn't win... Yo les quiero decir que aquí estuvo difícil. Hubo momentos de tensión incluso entre Alfonso y Lola. Oh. Ahora sí es momento de decir quién es la más. Madison. Eres tú. Tú solo nasty. ¡Sí! ¡Sí! No, pues... What? What? Una sonrisa. Sigue oscura. What? Está tu estrella. Girl, I know you. ¿Podría decir algo? Lo que quiero. No, ma'am. Madison won, heads down. This outcome was bullshit. La verdad, no me esperaba esto y para mí fue. And neither did we, girl. Picado, les comentaba que estaba súper triste porque. That makeup is a mess. How? Ya se cayó otra vez. Así. Que soy la más, gané una estrella dorada, la primera estrella. I don't know, that's crazy. That is just crazy. Like, how did that win over Madison's prosthetics? Like, she was literally Guillermo del Toro. Like, this was really crazy to me. Y la casi más de esta noche eres tú, Madison. Madison. Yes, she should have won the first place. Shout out to Madison, she got robbed this episode. Like, this is literally the best Guillermo del Toro look. Like, hands down. Like, I just don't understand how Soto won. Ooh.
Who would I vote for? Hmm. I will pick Georgie because she's wearing a mask and there's no way that she can lip sync with that mask on. Just to be shady. Voté por Cifer. Me siento muy mal, pero al final de cuentas es una competencia. Es el rival más fuerte. I would be gagged if everybody picks Cifer. La divina revancha. Esa. Esa que pasa a la divina revancha esta noche. Georgie. Que fuiste elegida por tus compañeras. Georgiana. Esta noche, quien pasa a la divina revancha. Georgie, please say Georgie. Velvetin, pasas a la divina revancha. Dorada. She's wearing te skull pido face. Que escojas, pues, ¿quién hará el reto de doblaje en tu lugar? Oh my god. Pick the girl with the mask. Lo voy a decidir por estrategia, así es que decido que la que se va a doblaje, Cifer. Muy bien, ya tomó la decisión. Cifer se va a doblaje. Well, this should be good. If it was strategy though, why didn't she pick Georgie? Because Georgie's wearing a mask, like. That would be real strategy, girl. Ni la... Espérense, ¿qué? What? ¿Qué? ¿Por qué? ¿Por qué, sirena? ¿Por qué entraste? ¿Qué es que está ocurriendo? Me voy a animar a hacer el doblaje yo. Me siento preparada. Siento que no... Ok. Lo voy a hacer por ti. Había tomado la decisión. Había tomado la decisión de bajarme, ¿sabes qué? Prefiero irme con dignidad a pasar otro ridículo más. No quería pasar otro... El coco no. No vengo preparada para hacer eso. Y menos... Estoy el historial de Cifer y yo. No voy a pararme aquí mientras voy a hacer el show. Yo me voy a bajar. Porque con el respeto que es, no venía preparada para el doblaje. Pero entonces, entonces Sirena te está salvando. Como la hicieron de bajarme, por respeto. No pasa nada, ustedes ya lo tienen preparado, lo decidieron. It sounds to me like Sirena has a gag up her sleeve. ¿Están de acuerdo con eso? ¿Sí se... No. ¿Decides hacerlo? Yo me voy a quedar aquí. Yo voy a elegir mi final, no voy a permitir que alguien más venga a jugar a la heroína. Con mi historia, porque yo había elegido no tener heroína. Yo había elegido la consecuencia y me agarré las enaguas, agarré el valor que tenía. Yeah, I like that. Yo me quedo. Nadie. Sirena, gracias. Y gracias, Sirena. Nada más. Puedes regresar. Es momento de la. ¿Están listas? Wait a minute, how does Velvetina know this song? I know this song, girl. This lip sync is giving me na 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 na. This girl, this is a double elimination for me. Velvetina should have just let Sirena do the song. Ooh, I don't know, that's double elimination for me. Y esta noche? Quien se lleva la estrella negra. Velvetin. I think Cifer was giving a little more. No sé. Y llevan, de verdad, llevan varias temporadas. Saben que tienen que mirar a la cámara. Ni siquiera miraron a la cámara. Ni siquiera. That lip sync was a mess, honey. This lip sync was disrespectful to Juan Gabriel, mama. Shout out to Juan Gabriel. Velvetin. Eres tú. Cifer. What? Es increíble. ¿Me vas a dejar de hablar, Lola? No, jamás, yo porque contigo. No, o sea, acabamos jamás. De reconciliar. No, mi amor, somos jamás. Amigas, sí. Tú vales mil. Pero no puede ser. The battle of the skull faces. Now sashay away. Porque yo voy a seguir y voy a estar en esa final. Dang. Well, thank you guys for watching my video. I hope you guys liked it. I'll be here next Wednesday. Ew.